Anya laki din. Pagkasaritan apakaidasaran dagiti na duma-duma apagtaeng itibiyag. Amaadaw kadagiti mapaspasamak iti aglawlaw. Amang tedrayaw kadagiti agtuturkong amang ibakbaklay iti agduduma a problema. Ano amirisan ket pakaadawan may iti leksyon ket mailindag dagiti kilo a kapanunutan. Anya laki din. Isagsagot ka na kayo di Danmar's YouTube channel. Anya laki din. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Isagot mi ka na kayo, ti may samanan nga istorya nga inkam pinaulwan. Bingo! Dito'y drama tayo, Anya laki din! Oh, nalpas tayo na nangal daw. Si kanti makaam mo nga aginaw kadagiti nanganan tayo, daya. Wala nga. Agdigo sa tanda papanam. Sa di naman ang tipapanamon, mapankaman nga ta makibingkod. Dinak man pakibibiyangan si Kahulyo. Dinak paritan amapan makibinggo. Gaputa mairan ranod kamat iti pangabak ko. Di mo amaw, ajay inggatang mo itay iti sigarilyom. Ket nangabakak dayjay di kalman. Anya? Iso adikan sumanao kunakmag. Amangan nuday ta panagsasaom no kastoy nga grubrubwata. Ket isupay ti mangted iti malas kanya. Anya? Ay nananang, dinggin nyo kuman ni tatang. Sardingan nyo kuman da ito pa nagbingbinggo yung. Agpada kayo la iti amam asao-asao. Yung nanang, amangan no dagi pulong kadagiti pulays. Nagsugsugal kayo di balaytaan ti Luisa. Narigat ay. Ha, tila sasawom si Kaleo. Ala, aglisi kay tidalan ko. Amangan no imun unan dagiti kakadwak. Saan amabalin amaladawak. Sa litra nga ba? Ada kurkuran na. Numero 13. Yaw, anya, awan ka di pa'y tinagbinggaw. Ay, nakarugi kayo gaya man. Nay, imbag man tanakaw may kakura. Kunaklakit din, nusan ka makaw may ita. Namain, itay kami pa yan ang lugay. Ay, umayak at talaga anana. Saan amabalin sa anak nga umay? Naladawak laeng, kaputa sao dagide agama itay agrubrubwata. Ay, kasta ka day, malangarudan, agyaplag kamutan iti cards mo, tapno ado tayaw. Aguray kamut anana, paginanaundak pa'y mut Ay, saanun, ina na nga, agyaplag kakitday, nagbayag kan. Okay. Sakman mat nga rod ti agbula. Oh, sigay. Pero gyam nga rodan. Umuna abula. Sa letra ng O, kalbo, 70. Anya matanday ta pa nagbulam si kakura. Kita manday tibay sa dosina kagkaw. Ultimo bay sa tawan pa'y kalbuna. Relax ka kadina na. Daytoy may kadwa bola. Sigurado nga addan di takarno. Oh, daytoy. Second ball. Sa letra ng I. Sayot. 16. Ay, ang yabatan. Kita man daytoy cards ka. Awan 16 na.
nagalas iba nagbulam. Ay, nanana, relax ka gabi. Ay, relax nga ibagbagang magkulat. Mala, yun mo banday tapagbulaan. Tasyak man lang ang tagbulat. Nagalas matan, dagiti numero nga iruruar mau. Nay, si kamat kayam ti masabat ko, kura. Wan, tata. Narabian ka. Ken, awan pa'y silaw mo. Sa dino ay tinagapwam. May dugmam kan tulaki day. Sa dino kumapay ngay tata, no saan nga ijay balay da kumarik Aluisa. Kun nairwama kon amarabyan dito'y kalsada. Iso asa anak ang maidugmam, tata. Nagbibinggo kayaw. Ay na, impagpay kada kayaw, marabyan kayo ijay sugalan. Gamsyak, kadayo nakmat amarabyan ijay bangkag. Kasta talaga, tata. Mana, inakon tata, tanay. Awan silaw ko, kat nasip ngutan. Ne, di manon di talapayad mo tiis mo asimungad ako ra. Wun alangan mo. Siguro nangabak ka niya. Siyempre nalaing da ito asawam. Nalay nga sasaw. Saan amala iti linaingan ti sugal? Uy, nagpaiso na lang. Nung mabalin, sardangan nyo kumanday ta pa nagbingbingguyo. Ngamin, uray kayo lamarabrab yan, gapoy kiday ta. Uwin nga rod nanang. Di kay ka di mabaing. No na ipadugmam kayo iti kalsada. Napo iti dayta pa nagsugsugal yaw. At dayta, kagiti anak mo, di man magbagakan ka nga inadak. Anya, kasangsangpot ko pa'y laang. Ngam sao kayo manan asao. Makauma kayo. Ay na bakit palagi panda ka lang. Gapo ta di ni kaya't amay sagmak ka. Ngam no di mo kaya't adenggan, ay kat adakan ka daytan ah. Yaw, sinay. Isimpayong dagiti kalsiyam. Tapno agrugi tayaw. Na kayo kay sa litra ng aw. Posisyon ni kumaray, kini kumparay, namat maturog da. 69! Ay nasi ka na Maria, simpaam manday ta panagbulbulam. Numaaba ka klayta, basol mo. Anya? Tilan tumot ngamin kay bagbaga. Kitaam, oray may sala kuma 69, awan pa'y mat. Ayan nga kalakit din ay akura. Angaw ko lang dayjay, si kamada. Ay nanosyak tibad mo. Di nak marabak-rabak akastang. Ang mga no amin kayo dito'y kat pagpapasak iti ungot ko. Anya? Nay, si kaman ti masabat ka. Mura, narabian ka manay. Na, apay ngay adi ka batin matagtagaray. Mabalin mo't asabatin naklatan nga uray sa anda ko nakasarita. Apay ngamin ay ano marabyanak, anya ay ati bibiyang yung tata. Anya, kaano lang idinasabat ka anak mayak ti panagdaydayan mo amagmag na. Ay ngamita, kas kalatigri anasabat ko dito'y kalsada. Anya? Ay siguro, naabak ka itibig ko anya. Laklakayan kala asao-asao, magnakamanlatan, sumanao! Itaman pa'y akas na tilangayo anang gawid nanang. Kas kayla tigre. Di nakasarsarita si Kaleyang. Diyak kayat nga da sumanaw. Noawan na saya at nga ibagam, pumanaw kan. Anya, siguro naabak kayo itibingguan niya. Di nakasarsarita ko nakmat. Awan bibiyang yun no kastoy tilangak asim mangpat.
Ay nananang, no di kay kumangamin na panakisugal, di awan ko matiparikot yu ita. No inggatang yula kuman itinaimas asidaan di kwartayo ngayon paabak yu, di nasayaat ko ma. Bawyak amin inton bigat di naabak a 1.5 ko. Sigurado nga ag-triple da jay. Anya? Anya, gaputa na abak ka ita, di ka mang rabiin. Nalpas kamin anangan, ngam si ka, adda ka kid din dito'y suli na kami suot. Di ka man sa uasa o si Kahulyo. Laklakayan kamot anak ang ngiwat. Anya? Di nakawis-awisin amangan. Gaputad da bukod ko a panunot. Mga naklatan mabisinak. Anya? Si ka lang harudan ti aw-awisin amangan, si ka pala ti makapungtot. Jak nga rod kayat nga da sa uasa o no kastoy nga da pampanunutak. Nawatam! Nawatam! Anya? Ay makaamu ka man langan. Naabak ka lang iti binggaw. Pagpapasam kit din da tao. Aha. Nay, nagsapa kayo mo tayo na nakarubwat nanang. Sa dino nga iti papanangyaw. Awan bibiyang mo, Leo. Di mo dadaulan ti aldaw ko ita. Nanang? Jak kayat ti sa uasa o. Nanang, diyo ko na mapan kayo man nagbinggaw. Nagsapaan pa ilang. Ay, no adda award di sugalan. Da kayon, timus punctual nanang. Sardengan nak ko na nay. Masapaak ama panagbinggo. Gaputa kayat ko abaw yan J15 anaabak idikalman. Anya? Ay, talaga gaya manamnamaan nyo ti makabaway. Ay nananang, ang mga nuday ta pa nagsubliyo ita, kit manayunan pa iti maabak kada kayaw. Kasano nga men ajak mabak? Kat pasigmet ang makamalas amin nga ibagbagayo. Anya? Iso apang nga asiyo man, no kastoy nga grubrubwatak, di tak kumabwisitan. Nay, si kamot gayam dayta, kurak. Sa dino nga iti papanam. Kat sa dino pa ingay, no saan nga ijay balay da kumari Luisa. Anya, kaya't mo asawan, mapankan agbinggaw. Anya pa ingay, katwan anana. Anya, ay nagsapa kamutan. Awan tinasapa, awan naladaw. Di kakit sao asao dita. O may kakit din. Anya, kayat ko abaw yun J15 anabak idikalman. Sigurado nga ag-triple ti pangabak ko ita. Masigurado nga raon. Wala na. Iso tinaitagtagainop ko idirabi. Iso ang masigurado. Anya. Ne, apay ngay. Jakmut lang mga bakan. Maikamanon around daytoy. Oo, anya nga'y kura. Di kamut lang mga bakan. Iso asaya atem man ti agibola nana. Amangan nuday ta panagbolam ti makamalas. Anya. Di ka sumanaon no agibulbola ka. Agtal na ka laeng. Iso day ta ti malas. Anya. Malangaraw. Yag mo ti tayam tanay. Si kalaengan ti awan taya na ijay tenga. Anya. Awan siya mat kwarta maun kura. Apay ngamin adiskumpyado kaayana na Maria. Adda kwartak. Ay kat, irwar mo nga rudan na. Naabak lang nga rudan ti tao. Pilitem pay laeng nga agiparwarak iti kwarta. Masipat kansan abak-baketan, agawid ak manlangan. Ay, salbag kiti. Nay, itaman pa nasapa ka nagawid bakit? Ngamin, tunggal agawid kang agapo iji pagbibingguan niyaw, nasip nga tayo. Di nakasarsaritang Hulyo, napudot ti ulo, ang mga numatong paka. Anya? Kahit, anya ngay bakit? Nag-triple J15 maw. No kasta, ada 4-5 mo ita. No imbagak adi nakasarsarita,
Di nakasarsarita, ha? Ha, nagungat kan. Apay nga akasta kamit tayo. Naabak nga rod amin a kwartak, nalawag! Kung kuna ma, di kamit imbaw na mapanagbinggaw. Uray di kiti anak mo. Palagi panda ka, ngam talaga natangkan ti ulom. Anya? Naabak ka lang arudan iti kalman. Ngam inulit mo manayin. Gapot ta siniguradong magsubli di kwartam. No di ka dumbbell Anya? Ha? Di ta ka man langan. Di nak isturbon, inak maturog. Simang pagdaya man ni nanang tatang. Wen, ngam napudot ti ulo na. Naabak manan iso akasta. Kahit sa dino nga rodan nga itinapanan na. Ada di silid. Inturog ng tipungtot na. Ay, anya lakit din ni nanang. No inggatang na iti masapsapol dito'y balay di kwarta nga impabak na. O, di nasaya at kuma. Gusto lang. Barang no isuday tan, tipagnakman na. Ay, mga bakakon. Nanang, bumangon kayon, tamang rabi tayon. Nanang! Bingo! Bingo! Yaho! Yagyon dagiti kwartayo. Nanang! Ay na, nangabakak! Yaho! Anya ka din ti mapaspasama kada kayo, nanang. Ay, isturbo kamat. Nagmayat di tagtagainop ko. Ngam adda kamat amang ririing. Anya? Nagmayat di tagtagainop ko. Nangabakak kano iti jismil. Agasam manday jay. Anya? Gapo iti kinaadik yu iti binggo. Isupayin ti matagtagainap yu. Nga uray lang ipukaw yu, nanang. Ha? Ken gapo mitlaang iti binggo. Dakkel tinagbaliwan yun. Saan kayo pa yan ang makasarita iti nasayaan? Anya? Itamang pahinga da ka dito'y balay. Di ka kadi mapan matibinggaw. Saanan lakay? Nagsingpot ka man ita. Diyak kayatin ti mapanagbingko. Naamiris ko, nga awan na saya at nga ipaay ti sugal iti biyag ko. Kada tayo. Ay na, kamodyanan na. Naamiris mo matlangan day tabakay. Iso siguro ang nagsasarunoan na abaka. Tapno pagnakmak, kan maikat kong day di abisyo. Ay, nasaya to kasta. Awan tinasaya at nga ipaay day takan ka. Ganiti pamilyam. Kayan may sa, gapo iti day ta, mamimpinsan ti panagbaliw mo. Di da kan makasarita iti nasaya at nagiti anak mo. Basig abinubog ka no kasaritam ida. Di kay madanagan. Manipod ita, jakon mapanagbingko. Ikarik day ta, lakay. Malaalala. Pagyamanak unay day ta. Ora, bakay. May ako na dito'y balayaw. Gaputa di kamutin mauray nga umay ijay balay da Luisa. Nana, ay, di mo pa ila nabaway ijay naabakan ka. Ay, uray sana, nana. Kan di na kun maawis nga umay agbing ko manipod ita. Ha, naamiris ka nga awan na saya at nga ipaay day jay itibiyag ko. Ay na, mangrab-rabakan sakit di ako ra. Seryoso ak nga agsasao, nana. Iso ti New Year's resolution ko dayta. Liklika kong ti mapan agsugal. Iso asika, Nana Maria, sardingang mutun. Agbalbaliw tayaw. Anya laki dain. Awan tinasayat nga ipaay ti sugal iti biyag. Isu aliklikan tay kuma. Ti panawang wenno oras nga usarin tayo mapan ang sugal. Kit usarin tayo lartan nga agtrabaho.
Gaputa na saysayaat nga aramatin ti kwarta ang nagtaon iti naglingatan. Ngam ti kwarta ang nagtaon iti sugal. Anya laki jay. Bueno papagayam. Nitan ti naggibusan ti may sapay a pakasaritan iti biyag nga intay pinauluan. Bingo! Dito'y drama tayaw. Anya laki jay. Insurat ni Boboy Tarakay. Isagsagot ka na kayo ti Danmar's YouTube channel. Agyaman kami, itingkay Panang Tarabay. Apakay tampukan, kadagiti agduduma, apasamak itibiyat. Mang dadrayaw, kan liwliwa, kada kayo padganmi adumdumngan. Paglinglingayan, kabayatan tin kay panagtrabaho, ken panagin inana. Ay nawaw! Nga orasyo papagayam. Ita, sagutan da kayo iti sabali manen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Apay akas tati tsuram rikay. Kas kala napukawan. Ay nawaw. Ada nakita ka nagpintas a balasang, angkal. Hanggang, nagatap. Nakakita ka la iti balasang agkastakan. Ay nga tati aramida. Tapno ayatan nak dahi a balasang, angkal. Ay ka di karmain. Nagata mo nga raw. Ay nawaw. Anya ay tinagan dahi ta balasang akong kunam. Diyak pa'y mga rod mo, angkal. Ha? Ay, kaya't mo asawin nakita mo lang. Kastakan. Dahi ito'y saan di ko nadaan. Love at first sight. Ay nawaw. Asino ka di tinagpintas a balasang asa nga iliw na na? Ni kadising tsa tidakdakamatang barok. Ay, sintsagayan tinagan na nana. Nagpintas. Imala kanyak saan ka day. Ha? Ay nawaw. Kaslasaan mo't nana. Pag kunaamat, asaan kami nga agkakaingas iti kaanakak ay dawaw. Nugatas ni manang Sintya. Da kayo kat kape. Iso nga agbagay no agtipon kayo ti may sa atasan nana. Ay nawaw. Mabalin ka dito yung may pamasyar, nana. Pagpasyaran ka day, ti balay may. Ha? Ijay apar kiti pagpasyaram ay dawaw. Kaya't ko asawain, umayak ko masumarungkar iti balasang nana. Ay, hasino ka di ti pasyaram. Ti ka di ubeng, no? Ti balasang nana. Balasang kami mat adwa. Talalaki mat ti kabalay may. Ha? Ay, kwa nana. Jay kumamat, kwa datay. Ay, umay kalata. Dua kami mat ababalasang iti balay may. Ay, kwa, inton rabinton, nana. Ay, angkel, inta man nagpasyar, iti balay na nanaluleng. Anya? Dayta kinatarmaw, bakit ti pasyaram? Ay nawaw. Ni angkel mo't. Apay ko mapasyar, ti bakit ngay? Naglawag ti imbagam, nga ingkapasyaran ni Luleng. Ay nawaw. Di balasang dati kahit ko apasyaran, angkel. No kaya mo di si katimang pasyar ka ni bakit Luleng? Tadyay mo napintas a balasang ti pasyaran. Mayat sa ngagpaisaw. Ay nabayagan jak pimasyar iti balasang. No kaya't mo di mangitugot ta iti gitara, ta haranahin ta ida. Ay, sige. Inton rabi ay, alam di gitara pa. Adda ka no umay no rabi amang pasyar ka data ka anakan. Asino ka diti umay, anti? Baro, nataer a baro. Ay, jak kayat nga umay dakpasyaran ti baro, anti.
Saan ko at type ti taga-away abaro? Anya nga rod ti kayat mo kaanakan ay nawaw. Artist na ti kayat ko, anti. Bareng sumikat akmat. Akasla artista. Kasano ang masirpat na katimaysa nga artista, kat adda kamot dito'y away ay nawaw. Isungaro da jak kayat ti agpasirpat dito'y, anti. Mabanak to'y dya Manila, kat ijayak amakiam-am mo iti maysa nga artista. Ala, no saan mo akayat? Ipabusoy mo to la kanya konti baro nga umay pumasyar. Ha? Wan, anti. Kukwam tulaan no asino man day ta ibagbagayo nga umay pumasyar. Jay ibagbagak siguro na itansing siya. Oh, apay amagagaran kayo, anti. Ay na, wow. Ay na. Naglaing mutin nga kanta day tarike. Ay na, inakilukat tiri daw. Ay na, wow. Nay, dua kayo matgayam. Ay na, wow. Umunag kayo, babaraos. Ay, barukan balaw kunak kuma. Ay, saan mo nga isilpo ti balaw? Baro ko namlatan, tawan mo't asawa kay nawaw. Ay ngam, balo ka mat, saan ka day? Ay nawaw. Nagpintas mga agpaison ti balasang rikay. Ay nawaw, ay na makapaalino kitahin. Kung nagtumat kan kangkal, uray asino makakita. Ara paapan na ti kasta kapintas ti balasang. Apay nga gin inarasaas kayo nga ay. Adda ka di parikot. Ay. Ay nawaw. Kwa nga men. Adala na lagi kwaw at dinabag ka ni Rikay. Ay, anya ka diti madaydayaw anagan tinapintas a balasang. Ay, siya ka de, Doro. Ay, amumi tinagan mo, lulayng. Saan min adamagan? Ti sa nga ilim ti kayat mi ama-amuan tinagan na. Ay, saan yun nga amuan? Ta artista ti kayat na dayta. Diyay ka no may bagay kan kwa na ti pilyan na. Anya, ay kayat mo asawan, saan kami ang maibagay? Ay, nagrunakan ka, Duro. Ha? Adam mabalin ang may bagay kan ka asaan kat ati ka anakak. Ay, nawaw. Ay, napintas ngagpaiso ti balasang. Uray asino ang makakita ka matiritir ti tenged na. Iso nga rod ajak paluspusan day di babae ang kail. Ay, uray siyak mo da. Saan kumot apalospusan ay nawaw? Ha? Kahit yung asawan, ribalendak ang kail? Ay, no asino ka datati kayat na. Awan tiag sakit tinakam na. Apay nga ang kail? Ipabusoy yun ang kanyak. Kasano nga ipabusoy ko ako nam ka di nakapay mo sinong batan. Makita, no asino tisong batan na kadata. Unang, lakay kayo na may diligkan ko ang kail. Awan, tilin na kayan no ayat ti pagsasaritaan. Ay, sinalbag dahito lakay. Kinuy-kuyog ko pa'y mga ron. Ribalan na magayam. May nawaw. Anya day ta nakasilupin nga igaman nyo, tata? Ay naduma-duma asamong dagitoy. Aramidak apang gayuma. Ha? Kasano agayuma, tata? Aramidak daytoy akas labang panglaw. Nung maangot ti asino man daytoy. Hay, umamaw. Kahit surutin natin ang ipaangot. Anya? Umamot ti tawa makaangot, kasta? Wan, gayuma nga ron. Ti ammo ka tagar-aramid kayo iti naduma-duma apagagas, wano sapsapo para iti masakit. Uray gayam kayo, ma? Amoyo ti agaramid? Ado ti ambok Isu nga awan makaartap iti laing kao. Anyang iti aramidan nyo agayuma, tata? Dayta ka di ado asabong? Wan, dato'y sabsabong. Nabertod na gito'y nga aramidan. Isurudak man nga ron no kasanong aramidan dayta, tata? Ay, ubing kapay. Lukaw, saan nang babalain? Ay, nawaw. Manong, amom kadimot ti agaramid iti panggayuma? Ada ayamat kasta. Nakitak nila kay Duro ang nangala iti ado asabong. Kat aramidan na kano apanggayuma iti tao. Tapno sumurot kan ko na ti tao ang magayuma na.
Anya? Kasla maispiling ko, ti kahit asawan ni Angkal. Anya maispiling manong. Kas ti taramidin ta. Tapno sa anak ang maabak iti pustaan, ading ka. Pustaan? Kasano day tamanong? Ikang kay ti kwartam, ha? Si putam akanayon ni Angkal. Numakitam ang mapan iti balay da bakit loleng. Yawag mo kanyak, ha? Taapay ngay manong. Saan mo ka diya kaya ti kwarta? Basta ramidem ti bagbagak. Adda kwartam nga itid ko. Sige man langin. Basta da itod mo akwarta ka. Si putak ni Tata Duraw. Agpaiso nga ti ibagbagada kayo, ma. Dapayagan na nang nangig ko ta. No kano ipaangot ti lalaki ti may sa babae. Umamot ti babae. Sigurado ani Cynthia ti pangaramatan day di alakay iti gayuma. Ay, masapo lamang panunutak iti pangkontrak iti aramiden na. Imbag pajagpada kami amawanan. Ngam ti siyak ti maawanan. Oho, masapol ang siyak ti agbaligay. Naglalaingan na ngay may. Siyak ti muna nakakita iti balasang. Isukit din ti mairanaw. Ay na wow. Manong, apay na kita nagadwa kamuti. Inalak di tabangkag. Nagimas alutwain. Amom ka diti agluto iti banana kyo, uno kamuti kyo. Saan kumot nga mo alutwain, manong? Ngam amok akanan. Anya, amom akanan ngam di mo amo alutoy. Ay na wow. Una manong. Idi nagluto ni manang ko iti banana kyo. Nagadotikinan ko. Ngam hindi kwan. Pasngawa mo tan. Nagangot. No kayat mo, ibagam ka ni manang mo. To may agluto, tamangan ta amangan. Wen, Imbag ano kaya natin may agluto iti balayo? At saan mo nga asawa? Ay nawaw. ha? Ay, kastaya. Umay ka di balay, tadata ti agluto. Tulungan nak nga ako kay Swen. Una manong. Wen, umayak iti balayo. Nakitam ka din no naaramid ni Uncle ti ibagbagana agayuma? Adda nakita ngayong kabil na iti basit abutilya manong. Kasla orasyonan na. Tagtanta na miitim ijarwar ti balay na. Sigurado ang mapaninton rabi iti balay daluleng. Ay, masapol ang mapanak, mate. Kasano ngay kat adutikinan mo kamuti? Nungag pas nga ka ijay. Kababain amanong. Panguntrak dahi dya iti inaramid ni Uncle. Ay, nawaw. Ha? Nubangbanglo ti awit ni Tata Duraw. Si kakit nabangsit nga angin. Ay madia. Basta muklakit di nga ilukar. Ure maawanan kami nga padpada ka ni Uncle. Ay, nawaw. Nay, si kamit, Uncle. Nay, adamot gitara nga awit mau. Apay, mapan kamit, ije balay dalulain. Uwan, Uncle. Inak man haranain tinapintas abalasang. Ay, awan mo na. Adan inaramid ko apamuspusan tapno siyak ti ayatan ni ading napintas. Ay, nawaw. Saan nyo nga awagan iti ading? Tasan abagay, Uncle? Anya nga ro tiyawag ko kuma. Alangan mo't abakit. Kit saan pa'y mo't abakit? Anak uno apo ti rumbang nga yawag yaw. Una yun. Ay, agtal na ka man dita. Uray kitam. Ipangot ko lati panyukin ko na. Ay, sumurto kanyak. Ay, sus. Delikado da ito yun, ha. Amang ano sumurto kan kuana ni Cynthia. Gapo iti gayo man na. Ay, nawaw. Nay, napauli magkamitan. Tamo nga wan laban mo. Ay, nawaw. Ha! Uray pupuutam timbagak. Kukwakton ni Cynthia. Ay, nawaw! Saan mo pa nga ipapangot ti bangbanglo agayo, ma'am, Uncle? Agkantaak pa'y. Sakbay nga ipaangot mo. Tapno di mo mat ko na. Tadapay mo laasikin ka. Ay, sige ah. Urag sinyas kan tao no mabalinan nga ipaangot ko kun kuha na ti bangbanglaw. Sige, Uncle. Day ta titulagan ta. Urayam nga sinyasak. Sakbay nga ipaangot mo day tapanyom nga dagayo man na. Makit-kita kung ti mapasamak. Sumurot to kanya kadina oras ti balasang. Adun to ti mas daaw no apay ang nagpintas a balasang ti kakuyukaw. Tada kayon iti salas. Agkanta ka man, Rikay. Nagmayat nga minti kantam kahit. Nabit lang ta padasik man. Adjasik pa ti gitarak.
Kinitanak ni Rigay. Kasla kaya't naasawan nga erwar ko ti Panyaw. Ay, erwar ko. Inruar mo tanyang kalti Panyaw na. Ipangot nan san. Ay, pigsaak ti panang kutingting ko iti gitara. Taigidan ko ti agpas ngaw. Itan Apa nga ipawot mo ti Panyaw man nagbangsit. Bastos alakay! Ay, nabangsit ka diti Panyaw na, adeng. Ay, nawaw. Pumanaw kayon! Saan kayo nagsubsubli? Ate, ang utam ti Panyaw! Nagbangsit! Nan, ang utak man day tay bagbagam na bangsit. Nagbanglomat ti Panyaw, Cynthia. Ay, nagmayatan duro. Ay, anya ka di tinayon day tabang banglo duro. May nawaw. Ay, Lulay, apay asinayob mo ti Bangbanglaw. Ay, saan Ni Nana Luleng, tinangsay ti Bangbang lumangkal. Yawid maon! Ay, apay ngay. Ay, saan nababalain? Ay, nawaw! Ay, nawaw! Inawis da kamatla ang ngamin, Mang Doro. Ngam si kamat ti makadado. Anya ngay ita, sa bali lang arod tinagayumam. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Iniurnos para iti script ni Miss Fanny. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay. Naimbag nga orasyo amain papagayam. Isagot mi ka na kayo, ti may samaling nga istorya, ngayon kam pinauluan. Aginaw! Dito'y drama tayo, Anya Laki din! Agbusog ka na imbag sarayo lakay. Naimas dita si daon ta. Bulalumot ngagpaiso ti sidaan bakit? Ay, naggana sinjaw. Pangpapiksa day ta, lakay. Oy, nagmayatan. Kanayo nakanapig sa ngagtrabaho no kanayo na naimas ti sidak. Ay ayaten ka ngamin, lakay. Iso apag sidaan ka iti naimas. Agyaman na, krima bakit? Saan kalaeng analailo nga asawa? No di kat nadungo ka pa'y. Ala, mangan ka nga rodon wan. Tay nakagdigo sa. Anya? Apay adi ka makigiddan amangan kanyak. Bakit? Sa anak pa yung mabisin, lakay. Muna kalatan, wan. Numalpas ka amangan. Mapankan, ija silid ta, wan. Anya ti aramidak ijay sa led, bakit? Hindi ka nagdamag. Basta sumarunukan to, tay nakagdigo saan, wan. Nay, nakaisam ka matlatan nga oray awan is-isa ma'am pari sa riyaw. Kwa, ay, amuklatan pari sa riyaw. Anya ti amom pari Jess. Panagnampay lang kat madlawan. Ti anya, bimatok ka manain ijay naunag akarayan pari sa riyaw. Anya, sika talaga pari Jess. Nakamal mo kadimot lang jay bunawag pari sa riyaw. Ay, sinalbag ka pari Jess. Dahil ta kamal ti amom nga ibaga. Sayong, lakay. Apay ayari, bakit? Paro, teman dagiti buok iti kilikilig, saryo. Anya? Rabrabi agpaparot ka iti buok ti kilikilay. Sige na, lakay. Nagatiling aro ti kilikilig. Ay, manjak. Agbayadan, tapno awan makunam. Anya ko mati, bayad mo kanyak.
Dahito yun eh. Manjak. Makabanog dahi ta. Alan sarayo lakay. Aglailo aklaan, di mo pa'y kayat. Ay, huwanan Rima. Mudtuyan dahi ta pagparot iti buok ti kilikili. Apay nga awan dagiti anak ta bakit? Inbound ko iti ayan dananang. Nay, apay ngay. Kababain mo't no kanayon dalatan iti balay dananang mo. Di mo pa'y kayat? Tapno doha talaga nga dito'y balay. Anya? Lakay. Saklutan nakman Hindi ka ba nagpasaklot, Rima? Nagdagsan ka. Anya lakit din dito asawak aya. Aglailo aklaang mo, di na pa'y kayat. So, apay naglukmag ka bakit? Kas lalo pumlaang ti kadakkel ti bagay. Nalabos kamot kang sasao. Nagseksi ang tupay. Ala. Bumabangan bakit? Sa bali man nanti kayat mo mapasamak. Ha? Apay nga may napagparikutam ti asawam pari sariyaw. Nalailo launay ti asawak pari Jess. Di kad nasayaat no nalailo ni bakit mau? Ay sana all. Makabannog pari Jess. Anya, si kapay ti agsurindar pari sariyaw. Nagado ti paparamid na kanyak. Anya ngay dagita ngay paparamid na. Agpailot, agpagabot iti buok ti kilikili, agpasaklot iti nagpaot. Anya, sapay kasla ng baan ti bagina. Nakaluklukmag. Ay anusa mo na pari sariyaw. Nagsiksimat iti kaubingan na. Limok maglaang iti naganakain. Angam na pintas latan ni bakit mo paray. Nalakalang asawon ti agan anos pari Jess. Di mo nga minamaw ti ugali ni bakit ko. Ha? Adamot pakaruan ni Rima no mamingsan. Panantaya. Mapantan ijay silid. Ay, malaldawan. Nagpudot ijay silid. Orayin ka, sayo. Adamot electric fan? Manjak. Umahikan ko nakmat. Aniko. Apay ngagkudot ka ngay. Pa-importante ka pa lang, sayo. Mapantakit din ijay silid. Ay, sabali ka talaga. Tengat aldaw ngam. Ay! Rima bakit? Simang pweta kaon. Di nakasitgan, saryo. Bitugan ka. Na. Bad mood ka ita, bakit? Apa yan? Jak kaya't ang makita ti panagrupropam. Kas kalatik balang. Anya laki din ni Rima. Agunget ka man ang ngawang gap-gapo na. Umatayo ka, Sairo. Sino katamatan iti Sairo tinagan ko, Rima? Nagalas ka, lalaki. Day talang ngipan mo tinapudaw. Nee, apa yan bakit? Anyat naknakan mo. Tapay akaguran nakmanan. Pumanaw ka, Sairo. Di ka kaya ta makita. Panaw! Apay Rima. Awan panggapyon ay awid dagiti anak yaw. Di damat kaya ti agawid di balay mi, nanang. Kaya dapay kano ti agnaw di balayo kani tatang. Mangtod kayo nga rod iti paggatang ko iti kanan dagiti innam nga anak yaw. Awan nanang. Makamo kayo pay lang kadagiti anak mi
Kayat da kanu dito'y balayaw. Taadda nagdakkel at telebisyon yaw. Ala, may-mayat motkit din no adda da dito'y balay. Tapno adda kadwami ken ni tatang yaw. Wana nang. Rima, mabiit man laeng. Apay ka day, nanang? Sa bali nga mintimadlaw ko ken ka Masakit ka? Saan? Awan sakit ka. Unangam na pusyaw day tarupam. Nagtagumpay dagiti matam. Tila madmadlaw yun, nanang. Sige, agawid akon. Kadda kayo pa'y lang ti makam mo kadagiti anak may. Ay na, nag-cute ka. Sariola kay. Naa, kagurgura na klangit ay. Ita, ibaga man nagkyutak. Ay, di ka maawatan, Rima. Sidag mo man tapingping mo, lakay. Apay tipingping ko. Basta sidag mo. Sige. At tipingping ko, bakit? Ay na, kas laman sanas tipingping mo. Anay ko, nagsakit! Apay akinagat mo tipingping ko. Anay ko. Nag-cute ka nga min. Sariola kay. Anya? Ni, apay nga duldul o kamatan. Nabarangak lakay. Anya? Nabarang asasawam mat. Masikuga. Anya? Tinawan lakit din ngagsikog ka, Rima anak kaw. Nagadaw dagiti anak yaw. Binarang nak ngamin nila kay ko, tatang. Isu ama sikuga manan. Anya binarang asasawam. Anya nga ron dayta si Kugmaw, anak ti inkantaw. Tila ngamin madmadlaw yo. Sana dahagas ti agsikawg. Ang panunutan nyo kumamit at masakbayan dagiti anak yaw. Maikapitong taon dayta si Kugmaw. Kabalan yun to pa'y nga taa pagadalan dagiti anak yaw. Kabaulan to tatang. Anya kabaalan to asasawam. Kaasin to lang dagiti anak yaw no saan nyo ida mapagadal. Tatang. Day talagar aramid iti ubing ter aramidin yaw. Imbag kumamit no adda na saya ta pagsapulan yaw. Sariola kay. Sumango kamot Kalbit ka manin, Rima. Nagdakkel lang arudan ta tiyan mo. Alan sumango kan. Umay kan saryo. Paimportante ka manin ako nakon. Manjak. Ay na, agindi di ka paila. Basta, manjak. Ay! Naging pismet ng talapayag mo, pari Saryaw. Adda manananggal, pari Jess. Ha? Nakakita mi ti manananggal, pari Saryaw? Nagapon iji balay me. Anya? Ni bakit ko ti manananggal? Manananggal ng lakas. Anya? Naibus ti pigsak. Gapo iti dayja manananggal. Tinalo mamangga, saryo. Nagkakatayak. Pangalak nga itinalo mamangga. Kat saan pa imot apa nagmamangga? Basta, kaya't ko tinalo mamangga. Sa bali lang na prutas. Tanay, sana pa nagmamangga ita? Basol mo na maalisanak. Sa dino ngay nga rin ti pangalak itinalo mamangga. No kayat mo,
Di langan nalom a papaya. Manjak! Nalom a guyabano. Manjak! Nalom nga atis. Manjak! Nalom a bayabas. Manjak! Nalom a santol. Manjak! Nalom a kaimito. Manjak nga rod! Jay lang nalom amangga ti kayat ko. Ay, anya lakit din aya. Jay paimot awan ti sapulam. Kuraon ka no awan maitan mo kanyak nalom amangga. Ay na, nagimas ti bunga ti Chico. Ay sos, pinoros mo matan ti bunga ti Chico, kasinsin Rima. Makabang panganak namin iti Chico kasinsin Joan. Sapay aginaw ka kasinsin. Di pa'y kat matayin tapoon ti Chico. Patpatyam day ta kasinsin Joan. Sumangam kasinsin. Anya kumangay ti pang sumang ko kasinsin. Ay isbuam ti poon ta Chico. Tapno saan amarsaak. Anya? Umasidag ka man, lakay. Adak lang arudin dito'y abay mo. Pasidagan nakpailaan. Yasidag mo man tapingping mo, lakay. Apay ti pingping ko. Basta yasidag mo tapingping mo ko na. Sige man lang. Ay na, nagmayad a pisil-pisilin tipingping mo. Anay ko! Apay ang kinidal mo ti pingping ko. Nagsakit. Nagtaer ka, lakay. Kay kayat ka. Ay sos. Saksamat ti pag-inawang bakit. Yasidag mo pa iman, di talapayag mo, lakay. Ay manjak. Ang mga nula pigusam. Nasakit. Oh, apay nga umis-isam ka ipagjoan. Kasano, si kamatan ti pag-inawan ni kasinsin Rima, bayaw. Ay, wen nga rod. Naidumduma nga aginaw ti kasinsin mo. Agkabil. Ala, ano sa mon bayaw? Talaga akas ta ti aginaw. Nagado a paginawan na. Sakpay nga asawa na. Sigurado akarpropam to di anak yo. Tas sika ti pag-inawan na. Pumanaw ka. Saryo, di ka kayat na makita. Anya ka din ti mapaspasamakan ka. Bakit? Basta di kan kayat na makita. Pumanaw ka dito balay. Nagbangsit ka. Anya lakit din aya bakit? Nagdigusak mo ta. Nagbanglupay ti sabon nga inusar ka. Di kan kayat. Pumanaw kan. Nagalas ka mutan. Ay sus. Anya aya a klase ti sairo ti kimpat kan ka bakit? Kabusor nakmatan. Di ka pala pumanaw. Tya! Ah! Anay ko, tinanog nakmatan Rima. Bakit? Anay, nagsakit. Pumanaw kan. Nagsakit. Panaw! Inagsapulan ni Saryo, nanang. Pinagtalaw mo, itasap sa pulam matlang aro ti asawam. Nanang, mapukaw ko ti limbong ti panunod ko no mapukaw ko ti asawag. Pang sa pulam payan kan ni Saryo, ha? Doan nga aldaw adyak nakikita. Basal ko, nanang. Ay, urayom ano kaya't napay ti agawid. Pagin inawak ngamin ni Saryo, nanang. Iso na ibagak ti kasjay. Ita, sa pulak matlaang. Agbababawi ang.
Agawid kan pari Saryaw, sapsapulan na ka ni Rima. Di nakngatan kagura ti asawak pari Jess. Nagbao sigurong tigura na ken ka pari Saryaw. Mawatam latan ti asawa ma. Gaputa aginaw kot nga raod. Ay, nauyong ni Rima nga aginaw pari Jess. Agkabil. Nagsakit aramidan na kanyak. Ala, agawid kan tagsarita kayaw pari Saryaw. Kasi mo ti asawam. Aw-awatom ka dilatan. Agyaman nga rod iti panang pasangbay mo kanyak dito'y balay mo pari Jess. Awan anyaman na, pari Saryaw. Kartingam ti agawid, tanay. Mailiwan kan ka ti asawam. Agyaman nagtanagawit ka matlaangan. Sariyo lakay. Pakawanan na ka. Maawatan ka bakit? Pinagtalaw nakmat ngamin, iso api manawa ko na. Nagbabawya akong dayta, Sariyo. Di kan pumampanawan. Wan bakit? Basta di ka nagkabkabil, Saanan lakay? Saanan? I love you lakay. I love you to, bakit? Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay a pakasaritaan iti biag, nga inday pinaulwan. Aginaw, dito'y drama tayo, anya laki din. Insurat ni Isagani Yalong Buliesen. Isagsagot ka na kayo ti Danmart's YouTube channel. Agyaman kamay, itingkay, panang tarabay. Naimbag nga orasyo amain papagayap. Isagot mi ka na kayo ti may samanin nga istorya ngayon kam pinauluan. Sayutay! Dito'y drama tayo, anya laki din! Siyak ni Rambaw, ading seksay. Anya mo't limatay dayaw anagan mo. Siyak ni Lorna, Manong Rambo. Ay, kursunada ka ading Lorna. Sagmamano ka. Nalaka na Manong Rambo. No ipanak iti motel, adda ba si Charles, no? Nungay ipankalaang iti igid-igid. Tapno makatipidak ading Lorna. Yak kaya't no iti igid-igid lang Manong Rambo. At damot nalaka ang motel. Short time, mabalay? Mabalingin Manong Rambo. Ay, umay ka nga ruden ading Lorna. Siya kunti makaamukin ka ita arabi Ay, naggapwam abigbig at Rambaw. Napanak man nagsapul iti sayote, pare Esteban. Anya, nagsapulam nga iti sayo ti paray. Ija sentraw, pare Esteban. Kay, ada ka di mo lang nasa pulam sayote. Ay kaada, pare Esteban. Kapuraws asayote. Ay, mawa mo makita nga imit mo sayote. Ay, imbati ka unjay sayote iti igit ti kalsada, paray. Apay nga imbatim ginatang mau paray.
Ay ka, imbatik ata kilabanag tao, pare Esteban. Anya, ay, di ka mawawatan, pare Rambo. Anya nga minday ta sa yutay. Sayote asiitan, pare Esteban. Anya. Nay, kasla napuyatan ka, Rambolakay. Kasla nalaes nga ikanday tamatam, naglabaga. Ay ikwa. Ijak ngamin makaturog idirabi Flora Bakay. Iso ang nagtugtugawak ang nagpatpatnag di ta terasa ti balay. Anya, Kiwen, di mo nadlaw ti iruruar kao, tanarnekan kay ti turaw. Kasla ag burburag abulkan ti panagurok mao. nalabas ka mga agsasaw, Rambo. Kunamlansaan ka nga agururok ang maturaw. Uray la agresires dagiti ngipon mo ang maturaw. Kas kala agkarkarum kum itinaata ang maais. Ay niya lakit din ayan ni bakit. Ibaga na pa'y lamot ti kasjay. Talaga magtrambaw. Ay, mabiit man lang. Apay, Flora Bakit. Anya day tanalabaga di tatungod mo. Ay, ikwa. Ay, awan day to'y bakit. Nasagit ko nga ben, jay si iti damurtes, iso alim mabaga ti tengad kao. Sigurado ka, Rambaw. Wen bakit. Basol jay si iti damurtes day tao. Iso adi mulatan ikaskaso. Ay, maturog ta na, Flora Bakit. Rabiin. Yakpay agtuglap. Ay, na umay kan abakit. Umuna ka nga rudan na maturog, ta sa anak pa'y ngagtuglap. Ay, sus, umay ka kidain, bakit? Di nakman pilitin ang maturog, ta sa anak pa'y mat ang makaturturog. Ay, kwa, ilutin ka, tapno daras ka makaturog, bakit? Ay, manjak. Ay, anya tinasakit ken ka, Flora, bakit? Bukaut, saka, ima, uno, pataw. Sumardeng ka man dita, Rambaw. Awan tinasakit kanya. Uno nasakit ti ulaw. Ay, nalaingak nga agilot, bakit? Ay, sige man nga rod, Rambaw. Daytoy laangan ulok ti ilutaw. Ala, agplastar ka bakit? Iluto ka tinasakit nga ulaw. Panang pare Rambaw. Mura ka pa'y laki rabrabe. Mapanak manen agsapol iti sayutay, pare Esteban. Apay arabe iti panagsapol mo iti sayutay. Ay, una, tanapres-pres ko ti sayutay iti rabe pare Esteban. Agayaw mo ti banglo ti sayutay iti rabe Anya, nabanglo ayo ti sayutay paray. Ay, kinabanglo abaray. Nang runa, no kadigdigos na. ay. Kasla masirok konti kaya mo asawang pare Rambaw. Anya nga raw ti kayat mo asawan, Mapan kagsapol, itinasapinan asayutay. May, tumpak, paray. Ay, isurod nak mambe paray. Ada kwartam? Ada. Manaw. Nasurok a kwarta. Jay agpaiso at ibagam. Manuti kwartam dita paray. Sa nga ributin ta dito'y bulsak. Mabalinan pare Esteban. Nalakalaang muti sa'yo ti ijay igigit ka. Urayan na nga ron, tayo nakagpulas.
pare Esteban nagato asayute. Ang kakaiwarada na Huwag nga gipay suparay. Naka-mini skirt da amin. Nagganas siya. Ang pilikan, tadan na pilik paray. Asino tinapiling paray? Dita na. Dita umas asinag asayutay. Ay, nagsiksi magnakin. Opaw! Nagswas na itigurong namin. Ay, Manong Rambo. Oh. Dating gawi. Uwan, ading Lorna. Dating gawe. Asinumat nga dito ka doon, Manong Rambo. Alalay mo. Ay. Isa nga alalay adheng. Nagsapsapulak met iti sayutay. Ay, stay, babae ko na kuma. Agpili kalatan kadagiti kakaduang Manong. Nakatakder dalaan di ta igit ti kalsada. Kartingam di agpili, pare Esteban. Nagbayak ka. Kwa, anda nalok mag-babae. Nalukmag ka di ti kayat mo, Manong. Ay, wain adaing. Diyay nalok magti-type kao. Adaang ngam nataanganan, Manong. Dayjay man, oh. Ay, mapalinay. Kaya't ko na ita, basta nalukmag. Ay, anya pa'y lati aramidam ngay pare Esteban. Asit gamo di nalukmag. Tamapantayaw ijay bulan. Nay, nakatugaw kamot dito'y abay ka, lakay. Kariring ko bakit. Bimangon ako na. Tamapanak agkapay. Maturog tapay. Nasakitan tibukot ka anak kaida. Maktanganak bakit. Ay, makamu ka nga raw, lakay. Kaya't ko pa'y timaturag. Jesus. Di na nadlaw akasang sangpet ko gayam dito'y balay. Mapanak ijay sa alas amaturog. Diyak kaya't ti makikaida iti bakit nga agat dangaw. Payakas na ti panangkitam kanyak muklaw. Uray mula pagsabatan day ta nagpusko la kiday-kiday ma. At the chicks mo niya, tatang. Ay napakpakawan muklaw. Apay ko mga aramidag day ta. Dakos day ta nga aramid. Anya laki din ni tatang. Aglibak pa'y laeng. Ammo ka. Anya ti amaw muklaw. Adda nang ibaga kanyak nga adda sayute im tatang. Anya? Ay, ti sinalbagan na pare Esteban. Sismoso alaklakayan. Apay nga isuksukat mo iti sayute ni nanang, tatang. Ay, jak mo't isuksukat ni nanang mau muklaw. Naynayunak laeng. Di ka nagpilosopaw, tatang. Inton kwan, mabisto na kayaw ni nanang. Mabisto ak ano ibaga muklaw. Balaagan ka. Di mo ibagbagakin ni nanang mga adda sayutek. Makaammo kayaw, tatang. Laklakayan kayo. Nga magaramid kayo pa'y langit, ikalukwan. Kasanumit nga men. Ituloy mo, tikayan mo nga ibaga, tatang. Kasanumit nga men. Agad dangaw ti payod ni nanang mau. Anya laki din ni tatang. Inyaring na pa yan itinabangsit nga insekto ni nanang. Kaya talaga man muklo anak ka. Inaldaw mo't nga digdigos ni nanang. Wen, inaldaw nga digdigaws. Ngam di naman suksukatan di pantina. Anya? Nagampap. Sinalbag ka pare Esteban. Nay, apay, anyat basol ko kan ka paray. Chismoso ka alaklakayan. Apay nga imbagam kinimuklo nga adda babae. Ay, kwapasin siya, nalipatak. Anya tinalipatam? Nalipatak apotot mo gayam ni muklaw. Ni ay. Ay, naku na no sa bale ataw, di kasarsaritak. Ni magayam muklo apotot mo, tinangibagak nga adda sa yutim. Ay na,
Ay, kwa pare, madandanaganak. Manya ti pagdanagam mait. Kasanaw no ipulong na kini Flora ti aramid ka. Nalakalang ti solusyon na day ta pare Rambaw. Anya? Huwag kang aamin. Ha? Apay aklunam nga raon nga da babaeng paray. Ay kisaan Bakit ako aamin? Ha? Ay mayat day taan na panunot mo paray. Adamit gayang panunot mo. Rule number 1 dagiti babae raw. Uraan niya ti mapaspasama. Di mo aklunan nga da babaeng. No awan ebidensya, awan mo't krimen. Day tatitandaan ang parirambaw. Ti kwarta ba kahit? Ay, kayat ko rambulakay. Mano ti kayat mo? Na, kaslaado ti kwarta malakay. Ay, kwa. Adamot ba sayt? Iso nga ikan kamot tapno naragsak kamay, Flora bakat. 1,000 ti kayat ka lakay. Ay, sige. Ikan ka nga rod iti 1,500. Tapno, happy ka? Wow! Nagganasan no kastala kay! Ay ngamnay, masapa ka maturog tapno makainana ka. Na, apay apaturugan nak iti masapa? Ay kiwan, ajak gamin kayat amapuyatan ka bakit. Iso amaturog ka masapa, wan? Wan lakay! Saan mo ba takakuyog kita ni Esteban Rambo? Ay. Charon. Naglukmag da ito'y babae. Kasla ka nakal tibagik tigurom na. Kasarsarita ka, Rambo. Ayan ni Esteban. Ay, kwa. Ay, sumarunoon ading ko analukmag. Adabit ginatang na. Ala, ni Manong Rambo. Awagan nakpailang mo at itinalok mo. Ay, pasensya kan ading. Jak ngamin amutinagan mo. Yaho! Nao. Dakaon, lab! Ay, pasensya ka no medyo naladawat. Ginmatangak pa'y ngamin iti balot. Kunak no di ka nagsuplikan niya kita, Rabi. Love. Alak raw. Umuna kayo na iti papananyaw. Taurayak mo ni Lorna. Luklukon na ka ni tatang, nanang. Amaw. Anya? Amuyo, alulukon na kayo ni tatang? Wan. Amaw. Jaklag sasaw, muklaw, anak ka. Kahit, anya nga ron ti aramidin nyo ita, nanang. No anya tar aramidin na. Isumit taramidin kwa na. Anya? Sa bali ataaw, tinakaamuak iti maday ngar aramidin ni tatang yaw, anak ka. Ha? Makita na taramidin kwa na. Papanamlakay, nakapalas kamay. Ay, kwa. Kasangsangpet ka o Flora bakit? Nagapwam, taapay akasangsangpet mo. Napanak man gimatang iti pandisal bakit? Nasapa ak arimwar itay. Aya. Wen, bakit? Ayan jay pandisal aginatang mo. Kat hindi suki jay lamisaan. Agtimpla ka man kit di iti kapita.
Ay unalakay, siya kung ti makamong agtimpla iti kapay. Anya ngay paray, mapantamanan ag sayuti no rabi ay. Ay ketwen apare Esteban. Mapan ko si bugan jay sayutek. Tapno saan amalaylay. Ha, naggadasen paray. Ay timing lang. Paturugag pa itinasapan ni Flora. Tapno nawayaak ama kapagdakiwas. Ay, wen paray. Ay na mailiwa ka ni Labkaw. Kaya't kumanan ang makita. Ay ket dagasin ka ang aron no rabi pare Esteban. No nanggag mo jay sa gawisiw kaw. Rumwar ka dagusa. Wen, arigla daw. Ay na, parikaw pare Esteban. Ay nati parik out paray. Awan ni Lorna. Absent ka no ita paray. Mangkita ka langan iti sa bali ang babae kita. Nagado sayo tayo di taingigan. Ay kawanan agsapulak langan iti sa bali asayutay. Sa nabalay, tado mo't pagpilyan bayat nga awan ni Lorna. Ha? Mapay, pare Rambaw. Ijay babae ang nagtakder iti abay ti poste. Italaang ang makitak da ita asayutay. Kabarbaraw. Kita niya pa later aramidem ngay. Asit gamon di nakitam asayuti paray. Ay kawan pare Esteban. Kurso na dakday ta asayutay. Di kag talikod, ading seksi. Sumango ka kanya. Kurso nada ka nga bain. Ala, sumango kan kanya, ading seksi. Sagmamano ka. Bayadan ka itinangin. Basta mayat ka itikayat ko ang mapasama. Agmutil ta. Agmutil tarupam, Anay ko. Flora ba ka? Wan! Ay, Siyak nga raw Rambaw. Dinak na ilasin adagaws. Gaputan na kapang limlimo ak. Nagpuskol pa iti make-up ko. Anya ti aramidam dito, Flora. No agsapsapul ka iti sayutay. Agsapsapulak mag iti tarong. Anya? Yamam nga takadyak amo tar aramidam. Sayuti gayam ti kayat mo Ikwa. Pues! Agsapulak mag iti tarong tapno patas talaang Rambaw. Saan? Ay, di mo aramidan day tabakit. Diyak kayat. Madi kayat kumat nga raw dagsapul iti tarong. Balon-balos lang Rambaw. Flora, bakit pa nga asem? Di mo aramidan day ta. Pakawanan na kaon. Diya ko nagsapuliti sa iyute. Promise, bakit? Anya? Wan, bakit? Pakawanan na kaon. Di ka kumagsapuliti tarong tadakas na ita. Amametlagayam nga ibagati dakas, sinalbag ka naglakayan. Bakit? Alala, agawitan bakit? Agbalbaliw akaon. Diyak kayatan, nakita sa yutay. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo. Anya laki din! Insurat ni Isagani Yalong Bulyesen. Isagsagot ka na kayo ti Danmar's YouTube channel. Agyaman kami, itingkay, panang tarabay.
kay tampukan kadagiti agduduma apasamak iti biag. Mang dadrayaw kan liwliwa kada kayo patgan mi adumdumngan. Paglinglingayan kabayatan tin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay nawaw! Naimbag nga orasyo papagayam. Ita, sagutan da kayo iti sabali manen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Papanam si Sheila. Ay nawaw, ang mga nutila pakisarsara ka malalaki. Mami, apay kasta kayo. Kada rumuarak, lalaki adagos ti atapon nyo akasinarak ko. Ay nawaw, kaya't kalaang nga iliklik iti dayjay amarigrigat Alester. Amumat gada kayat ko aparaken ka. Ay, dayta man ang tibagayo. Apay ngamin nga intulagdak, jakpay kayat ti makiasawa. Ibagak aya ang makiasawa kan, kaslakas tan titurong ti sa uyo, mami. Ulitag nga ibagakan ka. Jak kayat ni Lester. Kasano ko maakayat yo kat agdamat nga rudan ni daddy nga asawa yo, mami? Dinakman bastusan si Sheila. Para ken ka ti kayat ko asawan. Siya kumatiag pili ti para kanyak, mami. Saan kat ada kayo? Ay nawaw! Bagbaga amman dya anak tadamyan. Basto sa makisarsarita ti loka. Kasano kat pakibiyangam ti may papan iti ayat na. Naimbag dya retreto ken kwa na tabak nang. Anak ti gayam ko. Masigurado mo ka din nga ginusto da no agkita da. Apay kit din asaan. Napintas dya gayam ko. Kat masigurado ka gwapo mo ti anak na. Dahita nga mintirigat na kahit. Gaputa dada ija abroad. Kaya't mumutan nga ipasawa dya anak mo tapno makapangkay jay. Di mo kadimot kaya ti makapan ija abroad. Dahita ka nga rod anak mo ti aramatan tapno makapan ka. Kanya mati klaseng nga ina ay nawaw. Kaya't ko anasaya ti masakbayan ti anak ko. Santo nga agrigat no agkatuluyan da iti anak ti amiga. Naimbag ta nasabat ka dito bakit Maria? Ay, anya ka diti, ibagam iti panagsabat ta. Ibagam iti apo ko madinas asit ganti anak ko. Kay ibagam iti anak mo madinas asit ganti apo ko. Neta, kasla na ipagtangtangsit mo si kabakat. Ay, awan ti tangtangsit ko. Sinugbatak lang matimbagam. Saan amay kariti apukom iti anak ko? Imbaga na kaday amay kariti anak mo ay nawaw. Ay na, makapasuron ka kasarsarita. Dita ka man laangan. Ay ka dita ka mat Sa anak mo ngay masasinagkan ka. Si kamati mo na anak isarita kanyak. Ay nawaw. Apay, apok. Ar-ar mom ayati, anak ti mata pobre ni Lilia. Kayan ayat ko pa yan, Lola. Ay, nasabat ko nga minijidalan. Kabinilinak nga ibagak kano kang kadi mo asigan ti anak na ay nawaw. Kasano dyak asit kan ngay? Kat ay ayatok mo't ni Sheila. Kasano nga kakasje matina na. Kunamno asino matakababaknangan. Magin inayat kami, Lola. Uray asino tagdep-dep pa. Awan ti makapagsina kada kami. Ay nawaw. Masigurado makaday akasamot ni Sheila kan ka? Uwan, Lola. Mala, agawam nga ruti agurnong. Idulin mo, tapno adaaramatin niyo iti masakbayan niyo, apaw. Uwan, Lola. Mangtangdanak pa iti kadwak iti garden. Tapno adun to ti maapit ko. Ay, husto day ta na panunot mo, apaw. No adu ti imulam, adu ti maapit mo. Sheila, amo ni Lola nga dan relasyon ta. Ala, kasano na ibaga na ka ni Mami? Apay nga imbagam ngay. Di na ibaga day jay. Naibagak namin ta dinamag na.
Jakmat kay taglibak ka ni Lola, ah. Imbag pa'y ni Lolam taman nakaawat. Ngam ni Mami. Saan tapay nga kita iti sumagmamanong aldaw? Takadwa ak dagiti tinangdanak nga agmula iti garden may, ha? Makalawas ka di tagkita. Wen, inton malpas ti mula may. Agkita tanton. Dakkel ka di ti mahal alam iti gardenyo. Adamot basit. Ano saan tapay ti kastoy? Tahinton makaurnungak. Agkalay sa tanton. Naida kayo, mate. Nana, papanan nyo ka day. Ay, nakapadijesindaan. Masapul nagluto ak iti kanon dagiti nagmula iti garden may barok. Apay nga, adi ibaon ti apo ko yo gumatang. Ay, Apay ada kayo. ni kadilistar ti takdakamatang barok. Una tay sulag mo ti apo ko yo, nana. Ah, Hanggang adapay ka di sa balay. ay, adapay sa balay. Ngam, sa balay mo ati balay da. Ah. Nila ang lister ti balay ikaw. Apay, adi iso ti ibaon nyo, nana. Isuti nang idaulo kadagiti trabahador iti garden barok. Anyat ka tiyo asawan? Ay, nagpamula nga may iti garden may. Kasta. At dagayam garden nyo, nana. Nagsabat kami kanina na Maria ti Dalan. Namuak nga da magayam garden da. Oh, anya kumano adda. Day talakit din garden ti pagbibiyagan da. Ay na, marigrig ata talaga. Oy, di ka matagsaw iti kasta. Amangan nga, no nalawa ti garden da. Anya kumano nalawa? Ay nawaw. Awan day tamay dilig iti kinabak nang ti kayat ko ang mga sawa iti anak ta. Nga uray sa anak kaya ti anak mo, kasta? Awan pagbabawyan ni Sheila iti anak ti gayem ko. Ang di mo may turayan, tirik na ti anak mo. Saan ka man ako muntra iti kayat ko si Kadamian? Kontrabida ka talaga. Ay nawaw. Saan nga taas ka, ti kontrabida? Ibagam iti anak mo nga agsaganan. Taumadani ka nun tiyo umay ti anak ti gayem ko. Diyak kaya't apilitan ti anak ta ama ki asawa, iti di na pa'y ama mo. Di ka man agkasta-kasta si Kadamian? Napatag ti ragsak ti anak mo. Ngem ti anyaman a kinabaknang. Tandaan na ita. Masarakan ti kwarta. Ngem ti ragsak. Saan ang magatadan? Karkaritan na ka di, Damian? Saan ka karkaritan? Uray sumangpot ti bagbagam, no di na kayat. Awan ti mabalin mo. Apay riknam ti rigna ti anak mo. Pilitem ka di nga ipakankan kuana ti di na kayat akanain. Ay nawaw. Umay kano dito'y balay ti ibagbaga ni mami magayem na nga agapo iti Amerika. Uray ka di da kayo. Pilitan dak amaki asawa iti lalaki ajak kayat dan. Adakan ka amin nakarbangan nga agpili iti kayat mo anak ko. Agyaman ako na kada kayo, Dad. Kasta kumamot ni Mami. Pasensya mo ti inam. Di na mo ti balikas nga ayat. Tila kwarta tiyada iti panunot na. Dad, kasano ka diti panagamamuyo ka ni Mami? Diya kaya ta maulit kan kati pakasaritaan. No kasano kami anagam mo kan nagasawa ka ni mami. Kaya tiyo asawan, Dad. Pinilit da kayo man? Saan na ka pinilit? Hanggang narukupak iti awis ti sulisog. No sana ko maanarukop. Nailisi ako ma. Umadanin tiyo may tigayam ni Mami nga nagapoy dya Amerika. Tong palam ka diti imbaga ni mami? Saan? Diyak kaya ti bagbaga ni Mami. Anya ngayon ti aramidam? Umayak dito'y balayo. Iti ka nito nga umayda ijay balay. Ala, adamat ka di bakanti asalid apagyanam na bilang. Talaga kasta ti aramidek. Diyak kayat ti umanugot iti kayat ni Mami. Kat ni dadim, umanugot ka di iti bagbaga ni mami? Saan? Manakaawat ni Daddy. Saan akas ka ni Mami? Napanan ka din ni Sheila.
Kaya ta makita ti gayam ko. Ay nawaw. Awan mat itisilid na. Ang mga noda na panan na. Apay pinalubusa mapimanaw. Anya tikat mo asawan? Bantayak ti anak mo? Saan ka di nga imbaga? Kasan mo apal palubusan arumwar? Adala siguro na panan na. Sumangpot to. Anya nga iti ipakitak no sumangpat ti gayam ko. Abay, into numay da. Kaduanan ti anak na? Tsaka mo. Ngam nalpasan titulagan. Titulagan katulagan. Oy, dahito iti bagakan ka bakit? Saan na si Kati makidin na? Tapno pilitam ti anak ta. Ano kayat mo disikan? Damian! Maamu ka diti dadakil mo nga. Himay ka dito ibasang. Ay, saan lola? Jack ngamin kaya tibagbagan ni mami nga ipaasawa da kanyak. Kap na kamakade ti apo ko basang. Wen lola, nasimpat ka nagagat ti apo ko yo. Ay at agunay ni Lester. Kasano no saan nga manugot ni mami may relasyon niyo basang. Saan ako na sumangpat ti jabalay mi lola. Tsak kaya tapilitan da ka makiasawa. Basta awak man. Apa nga binakasyayinan? Nakitam no niya ti itsura ti anak ti gayam mo? Ha? Tsakin pagaro pakasjay. At amot gayam diferensya na. Ay nawaw. Sana makatrabaho. Ta ituduol dati amin. Kayat mo kadi ati anak mo ti manginduduol kan kuana iti amin, ha? Tsak ni namnama akasjay ti kasasad na. Saan nga asawa ti kasapulan dayjay? No di ket para bantay. Pagbali na mapara bantay ti anak mo, nga wan sweldo na. Napanan nga taitan ni Sheila. Gapo iti arapaap mo, ang makapan iti Amerika. Dandanin ay sagmak ti anak mo. Ay nawaw. Agam, jakmat kaya taday ti Alester ti agbalin ang manugang ko. Iti anya gapo. Kasanula ang tibiyag ti anak ta iti sidong na. Marigrigat day ti Alester. Inapay di shop, Lola. Mapan mo ka di alahan timpapintur mo alugan. Well, Lola, medyo nabayag dayjayan. Maapay nga binabinaybay, may tisap ti kasinsin mo di lugan mo. Ngimi na mga min di gasolina. Kaya-kayat ko ti agkumyot. Sayang ti kwartak. Maapay nga rugay ta ka, nakalagip ka maulaangay. Aramatan mi man nga agpasyar ka ni Sheila, Lola. Mala, mapan ka nga rudan. Ay, katwam ka din ni Sheila, mapan. Well, Lola, agpasyar kami ngamin. Kaya't yun ti sumurot. Ay, sana na po. Bakit ako, tapno mapan agpasya-pasyar dita. Dituyak latan. Hello, Dad. Nakaawag kayo, Matt. Mabalin mo ti agawid, tasanda ka napilitan ni Mami mamakiasawa. Agpaiso ka di, Dad. Maragsakan ako na iti dayta ngayon padamag yo. Apay, ayan mo, anak ko. Mapan kami agpasyar ka ni Lester, Dad. Malala nga ro, agawid ka pa'y lakuma. Wan, Dad. Ngam inton malamton. Itulodnak ni Lester. Lugan mo ka di dayto eh. Apay nga yung batim dito eh. Impapintor ko. Angam, gaputan nang inaunay ti gasolina, kan makumi ko mang iti garden. Jak pa'y nalala. Jack lang pagarup nga dagayam lugan mo. Nabayag ka din dayto yung lugan mo? Manipod na graduara ka kas agriculturist. Adan lugan ko. Dahito iti pakakit kita iti 2 atawan ko ang nagtrabaho iti Japan. Apay ati mo yung bagbaga kanya ka nagtrabaho kagaya mi jay Japan. Alangan nga ibagak, kat di ka matagdamdamag. Malaki din, aglugan kan. Ibagam no sa dino ti kahit mapagpasyaran ta, tamapantan. Adamat si Mardeng alugan iti batog. Naira nala siguro si Mardeng. Apaya di tapay batog tigit. Nudum sa aglakuma. Ay, ikagidi kita no asino. Apaya di mo't pumanaw, tinagsardeng alugan. Ikat.
akon, mami. Sorry, no pimanawak idi daw maya sa nga iliyo. Kaduam, day ta lalaki. Ay, uwan, mami. Kinaduak na pa nangala itilugan na ijay shop. Kasi dalugan na. Ay, nawaw. Nana, sapol ko lang mat dayto ija Japan. Agsubliak tumot lang ijay, no palubusan nak ni Sheila nga anak yaw. Anya? Japan! Ay, nawaw! Saan tay arukodan ti tao babaan iti kwarta? Amin tayo kat agpapada iti imatang ti Diyos anang marswa. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Iniurnos para iti script ni Miss Fanny. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay. What would I do without your smiles, baby? What I have to do when you say you have to go? Maybe I know that you're a god, but I'm still wait. Even when I realize that I am hurt in myself. Every time I close my eyes, I know every time you hold my hand, it feels so cold. But I still love you more than everything. So I save it out of my love, just only for you. Every time I close my eyes, I know every time you hold my hand, it feels so cold. But I still love you more than everything. So I save it out of my love, just on.